Rigereria abamenyi korwa ase chinsemo chia Etago, ebunge ya South Mugirango nigo baborigwe konyara koba bakobeka oborendi bwabo motwe anene mono chingaki chia botuko. Naboigo nigo banyare koba bagokwanerwa chinchera chiokorenda abana chingaki bare omotimoko omonene bwerusa aye erio banyare koba bakoaneki ng'a abana babo mbuya bare buna gotuma omoriki oito Gilbert Kobi. Abaibori basabirwe korenda abana babo chingaki bachire ase omotimoko omotambe o Disemba goika omwaka omoyia ase chingongo ao chia Gusii. Korwa ase ensemo y'Etago South Mugirango nigo abarai naboigo abateneneri ntenenera banyara koba bakoegwa ribaga ri'ogochia korenta na komenta oborendi obwo. Torende abana ase enchera engiya. Barachire ase ewiki eyemo, rakini ekero ogotarega nabo okorora ng'a omochando nore ase abaibori. Omochando nore ase abaibori, emeremo y'oboibori tibayemanyetie. Toigwanana ng'a bono ntobwate emechando na bana, na omoibori tokoboria ng'ai omwana obo akorete ki? Ng'ai are. So abaibori totake responsibility torende abana baito. Abarai batenena ase omoyega bw'amatanga orenge ase ensemo y'Etago South Mugirango nigo batebire buna okomenta kw'oborendi gochia konyara koba gogokonya omorembe kobao. Wiki yaerire, oboibi bwabeire kera rituko chinyomba chikobunwa nebinto bi'abanto bikogenda. Kera rituko. Ebinde bikoripotigwa ebinde bitaikoripotigwa. Igo ng'obokabara bwabeire, nabagokora igo, nabana bang'o? Nabana baito. Igo baria banyare koba bakorua obosemia bwabo bateba buna okomentekana kw'obokebago naboigo oboibi ase ensemo ya South Mugirango ensemo y'Etago chikonyara koba gogotimokigwa goetera na okomenta kw'oborendi ase orogongo orwo. Erusa tore neriusa ebwate emeyega emenge, na togokira igo totachageti bono togosoa December ntokonyara kobeka abanto abanyene omorembe. Igo narenge gotangasa ni marufuku, buna Tanzania yatangasete, ni marufuku omonto gotoka ogotara para chinsa isato atabwati esababu ase Mama sub-location. Igo security team, community policing, abatureti, abakuru, togapangana kera abanto baete patrol ekenyoro kiabo ase emeremo egokong'a toche amo torosie ense. Monto toiyo ogotoroseria orogongo onye ntokorosia. Ensemo nayio, abande batenena nigo banyara koba bakomoakera ekoko Fred Okengo Matiang'i anyare koba gagochia koba omorai bw'ense 2027 ase okomenta riberera ri'okomobwatesia gokinia okobao gw'ekerogo ekio. Amang'ana y'egento eke kende, moroche buna Tanzania yamokire, moroche buna emogete, naende tari machia asare. Gaki omwana na nabo okoibora omwana, mwamochaya, twamwanga buna abagusii, Lakini omoerio oye, Nyasae omobwata obe omonto. Igo omwana okorokwa ng'a Okeng'o Matiang'i, nere nare getii. Narai arenge korwa ase ensemo ya South Mugirango, ekaunti ya Kisii. Nkoribotere Getembe amarieta nenche Gilbert Kobi.